Anya laki din! Husto kay ti dayta nga imbagam. Saan ta nagkalaysa? Ngam obligasyon mo a suportaran ti anak ta. Mangtad ka kumamot iti sustento ah. Saan ka kumamot nga agsanaya kasta? Obligasyon mo ti mangtad iti sustento kunak tumat. Alawanan, sumardang kan. Anya laki din aya. Ni, apay nga makaungot ka kasta. Ibagbagak laang matbaldo. Makaparod. Di ko namgit de. Iso makapungtot ka kasta. Ngamin awan maited mo. Gapo iti kinaano ti babaim. Anya? Gapo iti kinaano ti babaim. Nalipata mo nga ada anak mo nga ikam kumay ti sustento. Ay salbag ka kiti nga ama. Irresponsable ka. Ngam arsab ka mo iti babae. Na, Ay, addan to aldaw mo. Baldo. Anya namin ay ati parikot mo kinilinay pare. Nasingpa man. Kan kang runaan na. At damag lang na. Sana niya? huh? Diyak ka mo pare. Basta awanin panagayat ko kan kuana. Anya? Ay na pare. Agpanunot ka kumaanayin ba? Amo kung lagi agaraw mo. At daman ng chicks mo siguro. Iso akasta ka kinilinay. Si kakit dimot pare. Uwing ko na mo. Ay, basta. Nasingpa nilini ko na manay. Kan balasang anam amaw. Awang sabi na. Iso agpanunot ko rin bagbaray. Sakbay mo nga ibagabagang awanin panagaya mo kang kuana. Anya? Apa, nagtar ka mo ito nito day talang ambal daw. Wan tata. Hinak man ni Jaile. Nay, rumabi nga magpaili ka pa lang. Wan tata. Ay, mabit man lang maraw. Adala sa ludsudak. Ne, anya day tata. Apay, nagwin naswas kayon, itiin na tiputod mau. Ah, ay nile ni tata. Ay, iwan. Saan siguro nga isutigasat ako nada? Anya, ay nagsayangin bal daw. Nagsingpit ni Linay. Nadiskarte iti biyag, kinasingpit. Apay pala nga insinam ngay. Ah, kwa. Ay, awan nga minin panagayat ko kan kuha na, tata. Ay, sus, kunamlamanin day tabal daw. Panunutam ti pagsayaatan ti anak yaw. Sana day ta kinaarsab mo iti babae ti pangpangrunam. Anya? Ay, amok ti ugalim. Wagas mo lamanin na kita. Tapno agkiks ka. Kanya laki din na ya. Amom, Pipita. Nagpaiduma talaga ti kinapintas nga addakan ka. Kasta ka di, Baldo? Ay na, yaman ako na. Ay, nasaya at matay-may ka. Kailiw ka kami na makita. Iso nga in ka gumaak ti imay. Makita ka lang. Sa anak ka talaga ang nagbidot, anagayat kan ka, Baldo. Agyaman akmat no kasta, Pipita. Sapay la ko ma, tasyak lang ti lalaki iti biyag mo. I promise. Si kalaan ti ay ayatat ita. Inton tika, ken aging gat ingana. Si kalaang tinakarik na ak itinagpaydo mga ayat. Promise. Oh, agyaman akmanan, Pipita. Ala, ibusan tangaroden day to'y drinks ta dito'y bar. Kat, kalpasan na nga eh. Di ka madanagan. I-date ka, honey. Oh, thank you so much, honey, my loves. I've no regrets. The sun still shines. The sun still Talaga analipata mo ti anak ta, Baldo. Anya? Agasam man. Bulan mo tan tinaglabas, manipot iti na odya ng tagka iti sustento iti anak ta. Aging ga ita,
Awan apulos tin inted mo. Day tati kanain mo asong bat kanyak. Nagunag asan na ay. Anya lakit din ay. Ore imblock nak iti Facebook. Adula tati makakita iti ipopost mo. Anya? Agasim man, proud na proud ka pa nga agpo-post iti picture yo. Iti babaem iti bitch. Ah. Sana all. Ngam, jay anak mo, awan apulos ti maited mo. Hey, Sige lang. Aramidam ti kay kayat mo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, addan to aldaw mo. Isumot ti ibagbaga na kadagiti tattao. Nagsina kayo kanaon. Anya? Ay nanana. Day tati kanayon nang ibagbaga. Gaputadan sa bali a babae iti biyag na. Anya? Ay una yan. Arsab at talaga iti babae day jay abal daw. Kunam lano gwapo. Ay, no asino pa'y dagiti medyo. Isupay ti babae raw. Anya lakit din aya. Ay, jakman amo no anya klase apa nagpampanunot ti adakin ni Baldo nana. Kanayon nang ibaga kanya. Nga awan kanu karbengak nga agriri ti anyaman akayat ng aramidan. Kaputa saan kami matanag kalaysa? Ay, ti awanan bain alalaki? Ala, bayam laang balasang ko. Bayam nga aramidan na ti kay kayat na. Agbabawin to. Oh, si kamo gamaray. Anya day ta imo mo? Ha? Kwa? Si kamagayang pare. Tinapaday to'y. Ipan ko man ijay daya. Mapan ko man isursur. Barong maibos ijay. Ayun Manuti may sa balo, maray. 65 pesos lang, man. Ala, ika na nga ro diti talo balaw. Ay, nagadon? Wen, may bagla si daan lagi siya ka anak ka. Ay, wala. Ala, mabiit lang nga rod, pare. Nasabat ko nga ron ni Lini di na minsan nga aldaw tata. Napan nagsurso, iti tinapay di daya. Hey, kasi matilinay. Damag ko ngamin nga, wala pulos tititid ni Baldo, sustento iti anak da. Unay mo tinipari baldaw. Di man lamasyan iti anak na. Hey, masya na yang amin da jay. Kitad na nga ron sa bali, a babae iti biyagnan. Anya laki din ayan. Aslasan nagpampanunot man. Ay na, saan akasla? Talaga saan ngagpampanunaw tunay? Anyat ko nam? Masigog ka? Un Baldo, duwa bulan ng tisikog ko. Ay, madanda na ka na. Ha? Ne? Apay kumamadanagan ka? Diyak ngamin amu, no kasano nga ibagak iti inak. Mabutengak nga umawag kadakwada iti lugar mi. Nang runa dagiti anak ko. Anya? Anak? Ay, kwa. Pasensya ka kuman, no diyak na ibagakan katipod no. Adda anak ko iti lugar mi. Adda da iti poder ti ina. Anya? Sos. Apay, di mo imbaga iti paylada mo. Ay, kunak man nabalasan ka. Saan, Baldo? Ibagak itan tipod no. Adda limang anak ko. Iso ang maikainam da ito anak na. Anya? Pasensya ka kumano italaang ti panang ibagakan ka. Mabuti nga kamin idi, taamangan no panawan na. Ay, sus! Baldo! Mabit lang! Baldo!
Ay na pare, jak amo, no nyat iba itakin ka. Jak amo no masyanak ka, no katawaan ka. Una yun ti kastoy pare. Pinalawam ni Linay amay salaang tanak yaw. Nagbabae ka. Ngamdi pala ang 5 ti anak na. Anya laki. Ay. Mariribukan ako no niya ti aramidag pare. Abdaking garay ta pare. San ama balayn, asal mo nga amot aramidan. Gaputa inaramid mo. Ay na. Diyak amo kang kaparay. Daytan di maghanap mo, iti kinaarsab mo, iti babae. Anya? Anya, 5 ti anak na di babae ang isukatam ka ni Linay. Uwan tata. Ha? Impagarup ko abalasang. Ngam saan mo't gayam. Naladawan, idin ako na nakanyak nga dali mga anak na. Nga dayi lugar da. Baldoya, dayta, di maghanap mo iti kinaarsab mo, iti babae. Ay, pinanawam ni Linya may salaang tinakyaw. Nagbabae ka, ngamit limapay lang mo ti anak na. Anya, kamutin baldaw. Eh, tata. Hayawan, jakam mo ti may bagakitaking ka. Ay, saan ka mabagbagaan? Sanay, makakatawa mo king kabal daw. Nagala ka lang, iti batong impokpok mo, iti ulaw ba? Anya? At dali mga anak na, may kainam talaga. Ne. Lumakay ka din na oras, baldaw, nukas talaang. Ay na, nagmayatibiyag mo ide, adda ka pa iti din na nilena. Marsam kanto, mga minuti, babay. Anya nga ita, ganabom ti bunga, tiyaray mo. Mariribukan na kitikastoy a sitwasyon, Pipita. Ha? Anyat kayat mo asawan. No idi pa ila ko mga min. Kat imbagamon nga dali mga anak mo. Sana kumakastoy ita. Ngam na ko namot kanya, ngay ayatan na. Kan nag-promise ka pa'y, nga anya man dagiti mapasamak. Kat siyaklat tati ayatan kan ipatag mo. Anyat kayat mo asawan? Agbabawi kan, gaputan na amuam nga dali mga anak ko. Hindi ka mo, Pipita. Mariribukan na ka talaga kan ka. Ay, lakit din. Ikanak iti 3,000 ta aramatek ama pa nagpa-check up. Ano? Ne. Nagdakal mo tan. Ay sos, di ka nagreklamo. No dayjay aleni, kat agtal-tal na laang nga uray saan ka nagsustento, ibahin mo ako. No. Idarum ka, no saan ka nagsustento, itagbalin nga nakta. Anya laki din pare. Dandan hindi ka pa nailasin ka po iti lang ha. Kas ka mo ilang agtawan iti 50. Ah, Sigurado. Nung makita ka kanilin eh, katawaan na kagapo iti lang ha. Kan ka po matlaang iti kinarasab mo iti babae. si kakit di mo't pare. Nalagamat ngay gagaad mo itang tagtrabaho niya. Para iti inam nga ubing asup-suportaram. Ay, mawan nga rod pare. No sa anak mo't ngamin nga aggunay. Idarumnak ni Pipita. Anya? Uwan pare, dahi tati ka na ayon na nga ibagbaga kanyak. Isong agan ano sa klatan nga agtrab-trabaho. Agtrabaho akiti inal daw. Sakit no maminsan. Inak pa'y makikumboy iti rabi eh. At dalaang maiyawat ko kan ko ana. Ay, una yan pare. San akasta tibiyag mo iti ni? Idi nilini ti kadindennam. Ungaya, gusto mo tanti puto mo kanilini. Mangmangtid ka rin maglangit isustinto. Saan nga rod pare? Iso akasta unay abain ko kan ko ana. Una yun pare balda. Intarayam ti obligasyon mo kinkwana. Sa ita,
Obliga ka ngagtrabaho para kadagiti saan mo mo't apinutot. Anya laki, di mo time aya. Anya? Kasta aya? Wan. Katno iso ti agwarwaras ada magditi barangay tayo ita. Ay, na yan abaldo. Ganaban na ita, ti bunga ti aramid na. Ayun agbabawi itan ngam naladawon ti amin. Masabat kung tulaang, katawaak iti kastaunay. Kinaarsab na iti babae, nakabirok lang arod iti 5 ti anak na. Day tangarawd, kinababairo na, nakabirok iti pagrigatan na. Nagsapa ka batin baldaw. Nagkapwam. Nanay. Kaslawan turturog mo Awan na talaga, tata. Napuyatak nga rod. Napanak nagtrabaho iti restaurant in San Dave. Diyan ngay 24 hours sa panganan na iyaili. Anya? Agtrab-trabaho ka itan iti panganan. No choice nga rod, tata. Ay, na yun arigat mon baldaw. Awan nga rod. Nga manyangay, anos laeng Agawi tayo naklamaturog iti 2 nga oras. Inaktumanan ni Jibangkag. Inak puro sentibunga dagiti mulak. Kalpasan na, agrubo atak manan. Mapanak tumanan ni Jay restaurant ti kasinsin ko. Anya? Ay naapaw. Iti kasta pa nagtrabaho. Kasla kurang pa nga ipakan mo ka na kiti 5 asyuman mo. Dayta ti pag nakmambal daw. Salbag ka kay day. Kita man day talangam. Kas kalasumbing agbibig. Ito'y daga. Anya laki din na yan. Ay na, apaw! Kudak lakit din o sino alakay ala at di masabat ko. Si kamot gayang baldo. Ay, una yan na pananguyaw mo kanyak. Ha? Ay kwa? Saan kamot nga uyang-wan? Ibagbagak lang tipod no? Na yun day kaalangam. Kasla kamotan agtawon iti 50 iti kasta nga itsuraam. Anya? Agasa man. Pudno ka di tinadamag ko. Nga adda ka no 5 nga anak na di nang isukatam kanya. Intarayam ti obligasyon mo iti anak ta, sa ita. Agpakpaka ama ka kadagdi saan mo mataputot. Nagmayat man day nga aramid ti maysa nga ama. Maysa nga irresponsable nga ama. Lene. Ngam itultuloy mo ta. Taamangan no idarum na ka ti babae anang isukatam kanya. No saan mo atakderan ti obligasyon mo kankwana. Anya? Kinaarsab mo iti babae. Day talangaro tinaganap mo. Kinapudno na pare. Kaya't kunti sumuko. Anya? Sumuko nga ibagbagang may. Mababae na kadagiti tao. Day tatipudno. Nanguro na kinilene. Nasabat ko iti na minsan. Nakuna na akasla kano nagtawan iti 50 iti langak. Pudno mo ngamin pare. Saanin ang mailimod day ta? Kita ang ngamin day turaang. Kasla kalasumbi apo managna dita kalasada. Aldaw rabi Ay. Oray man no sinnaay mo amin na sinnaay ita pare. Nalpasal ti amin. No kung nam asubyam ni Lini. Imposible no kaya nakabay. Day tangarod kat pare. Kaya't ko tagsublikin ni Leni. Ang amok adin akon kayat. Kalpasan ti inararamid ko kadakwada iti anak may. Hinaarsab mo iti babae, pare. Dayta tinagtungpalam. Iso akatawaan na kanilin eh. Ay, jak amaw, nanyat ibagaking ka, pare. Iso nga makaamo ka man laagay. Pastag nakam kan. Anya laki din ay, pare. Bueno, papagayam.
ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay. Anyalaki din! Ay na, nagsapa pa'y laang. Alas 4 pa'y laang iti malam. Ngam adun ti customer dito hangout niya. Ayun. Wan nga rod, naimbaglaangan ata na sa paragiti customer ta. Ang video ka kiti ang friend. Tapos mo agda i-reels ta. Ay, wan niya agpaisoan niya. Ay, mabait lang talaak ti cellphone ko. Tapos mo agdaman ti ipusta. Tapos mo agdaman ti buyakan dagiti nagalas ang marites iti lugar tayo. Ay, wan ah. Husto ka, iti day nga imbagam, friend. Pong, nagganas mo tin na ito, Jok. Nay, anya day taboy bayaan paray. Naitiman impos ni Ella ti Facebook pare. Nagganas mo tin ti panagtaya ko dagiti customer da ija hangout. Aywan paray, nabuyak mo lang day ta. Nagmayat nga raw. Aslamayat ti mapanija pwesto ni Ella. Ay, huwag nga raw paray. Uray sakit kaslamaw, awi sak mo tamapan. Ano tama pare? Eh ka inton malam ti Sabado paray. Tapag isaw nga agsildo ta. O sige pare. Isa ganahan taman ti ipapanta ija hangout ba? Ariglado paray. Nya laki din na yan. Rabiin, gambasit pa ilang ti tao dito'y bar. Oo na yan. Kasta talaga friendship. Maminsan, aglaplapsanan di tao dito. Ngano pa maminsan, mabilbilang. Ang ayos laang. Kasi iti kanahan kong ibagan, importante, katsaan tayo amasiro. Sa bagay, magkidi ah. Baga oras siya, Ella. Kan badeng. Umay kami mamit ag-relax dito ayan nyo. Ay, naimbagmag nga oras yo. Katuan ah. Pagyamanak unay ta imay kayo. Mabaling ka di pati agkanta ka nagsala. Ay katuan awan pa rin ko iti dayta. Agkanta ka nagsala kayo numayat kayo. Awan pa mati curfew hour. Alaman nga rod. Agorder kami man iti inumin may. Kan pulutan mo ito na. Oh, sige, papitlain. Talak ti menu. Ay, unay mo tanda kita naginom. Basit lang tininom da. Ngam nakaturog da mo na kaslamantika. Ungar mo. Sa pinagrigat da ariingan. Alangan kit di mat, asaan ta ida paawidan. Ay, makaawid ako na. At dapay nga may tinaskan nga aramidak ija boarding house ko. Agsurat ak pa iti anya lakit din. Basta ka di. Kat numayat ka. Uri umuna ka nga gawin. Ha? Uray, klayin ang mariing dagiti dua mo ko. Punsyo kan kardong arta. Sigurado ka? Unkati. At nakalaki din na niya. O sige. Ano sa nga rod nga orayin ang makariing da ha? Kalpasan na. Ag-close ka matan. At damat igam mo asosi dito'y bar. Okay, friend. Nagkanarad ka nga ro diti panagawid mo, ha, Ella? Hay! Masaya at manta nakaraing kayo, punsyo kan kardong arta. Ay, Nay. Di ka gaya man, Jok. Ay, saan ka nagbidot itimbaga? Bigatan na talaga. Isa pang asiw man, pumanaw kayo matantan eh. Agawit ak matan. anya. Ta kayo lang tinukuray ko mariin. Imbis nga agawit ak kumamutan. Kasta ya.
Amangan numabalin ang makikapi kami ba eh. Sakbay kami nga gawin. Anya? Alamat na. Anya ka lagi din ali. Alam lang nga. Mabiglang nga raw. Taitimplahan kayo ti kapinyo. Tama ikat man, di hangover niyo. Nag-angot kayo. Kalpasan na, agawid kayo. Anta sigurado sapsapulan na kayo nagita sa sawa yo. Huwag ka day. Don't danag. Bilibak man iti serbisyo yo dito hangout bar. Badeng. Adi, nagsisingpot kami. Oray kasi kami laang. Naasikaso kami ti customer mi. Kaputa oray baltayan mi. Saan lang tama pukaw ti makuna a respeto mi. Ay, nagsapa ka mo ten Brenda. Anyad ka tangam. Hay, sa anak agumatang nana. Damagak la kumakada kayo, ang mga nunakita yu ti asawa. Anya? Apay, saan aya naghawid ni Kardaw? Saan nga rod nana? Urayak nga uray idirabi ngam awan met ana uray ko. Ay saus, napanan na ngay ngatan. Ha, napanman nga tan iminum at isalbag nga asawa. Ala, urayam ang makaawid, takasarita mi tinasayaan. Balasan ko. Nasaya at man, tanasurutan pa'y tidalan anagawid, sika, Cardo. Ay, nunay kan bakit? Asang sangpot ko pa ilaan. Gastaki din ti pasungan mo. Ha? Kat, anya nga ti kayat mo, maragsa ka nak itikas tangay naramid mo, ha? Napnapanam aya, tasaan ka anagawid idirabi eh. Di ta igid adik. Anya? Ala. Alusan kang umanong ta kasta. Ato iti suldo. Dati nga. Kita. Aday ta. Tapnawan makungkunan. Na, kat, apay aday tilaan, kurang ti sangaribo. Di mo ka din biro ka anya lagi din nga. Maamwak laeng nga da babaim, nga iso ti paggasgastusam, makaraman kayo amin kanya. Nya. Apay, sa di no tinapanam idin na minsan, nga umay nakasapsapulan ni bakit mo. Ah, Amangan kit di ma no napan ka nag-checks, ay, agararamid ka. di na naman. Unay tag-chicks. Saan mo ta? Kat, napanam ngay nga road. Napan kami lang nag-relax, ije hangout, nana. Hangout. Uy, ije hangout bar ni Ella Jili. Iminum kami lang. Nyaki din. Ay, kita ma, amumatan ti ugali ni bakit mo. Saan nga agbalin kan kwa na ti kastangar aramidam? Uy, ka din, nana. Saan na bali ah? Saan kami? Muta napan nag-chick sa kunayo. Napan kami lang nag-relax, nagkantakan, nagsala. Kasanuay pare. Mapanta ka di manin ije hangout inton malam. Kato na pare. Agsuldo tamo iton malam. Mapanta di. Sige. Te ipurmaak man iti kastonay. Naslada kahit asaw na ta purma pare. Ay, kwa. Sigagit di mo't pare. Ang mga nakitdimot no ko nam apurmaan ni bating ije hangout pare. Kumangarod pare. Nagpintas nga ni Badeng. Makapaawis itirik na si Kang. Siya talaga pare. Di laman malaglagip mo. Da kayo magayam, manong Kardo kon manong Puncho. Ay, Wanela. Imay kami manin ah. Ay, katwa na, awan pa rin ko titiday ka. Oh, anya ti shot yung arod. Agurder kami man itikas itisigot at drinks me. Beer only. Bir, kantay libre man na pulutan. Nakita kami nga da impos mo nga da free apulutan. Aging ga iti oras ti alas 9 iti rabi ikay.
Ne, alas 7 pa lang. Ah, kasta ay ha? Ala, mabiit lang nga ro tayo sa ganak ti order nyo. Ay, agyaman ako unay Ela. Oray nagbatit ka, nagsingpit ka. Naglaing ka pa makibagay iti customer. Akasla kada kami. Ading. Hay, talaga at parikot ti ipapain na day ti alalaki. Ha? Ay, sino man ang day tayo, Brenda? Asino pa'y kumangay nana, kat ni Cardo saan manen anagawid idirabi Aniya? Diyak nga rod, amo no sa dino ti papanan na ti salbag alalaki. Ha? Maamwak laeng no asino ti mapan na chichiksan, talaga ang makaraman kanya. Si Kaki di mag. Una yan, tamapan ag-checks. Ha? Amangan kitimaw, nung napandala ang nag-relax, saan ang nag-checks? Anyat kayat yung asawan, nana. Nakuna na nga men kanyak idinaminsan, ang napanda ka no hangout. Hangout? Wow, ni Ile, hangout bar ni Ella. Anya? Ay, ti awanan bain? Ay, no, makitakla day jay nga ela. Talaga nga isagunot ko iti kastaunay. Aging ga ang maawanan po ti salbag a babae. Isugayam ti mapanchichiksan ni Cardo. Ha? Paiman? Nasaya at tanagranata, sika ang nagalas abakla. Ha? Kat, nagalas ka matlaang. Oo na yan. Anya? Apay, at ang sakit di parikot mo Panagsasampay lang ka, ina. Ha? Ibagam man itibus mo? Dayjay nga elang awanan bain. Ibagam kan kuana, asar dengan na ti asawak. Maawatam. Oh, come on, Brenda. Parang ako nang dayta. Amok akas taunay ti panangaw-awis ni Ella kin ni Cardo. Iso ano saan nga agawid? Ijay hangout ti ayan na. Sinansamot awanan bain. Excuse me with feeling and emotions. Napintas kan cute ni Ella. Isang imposiblimat no magustuhan na ti kasi itasawam. Nalabas ka mal. No awan pa naggusto na iti asawa. Apay nga rod ngaw awisan na, Ti asawam ti pangibagam ti kasta. San asyak. Understood? Anya kalaki din nga babae. Ha? Basta, ibagam kan ko na. Sardangan nan ti asawak, no di na kayat nga isagunot ko. Ay, nakaskas daw man day nga imbaga ti asawa ni Cardo kan ka, friend. Nga ron, naku na napay asal dengan kanu ti asawa na, o di mo kaya ti maisagunot. Anya? Ay, una yan. Dagita ti likliklikak a klase ti babae kat. Nasingpotak kunak. Ngamno kakasta bambanag ay tutupak kunak tumat. Day tangarod ka. Apay, inawis ko ayan ni Cardo nga umay dito'y bar. Kat isuda mat imay Diyak mat inaw-awagan ida, wanuan niya dita. Ay, una yan. Amo, pa'y tayo Brenda. At ang samutin dadail ti utak na. Brain dami dyan. Saan nga agsasauday di babae ti kasday Tanusyak ti makapungtot, uray batitak kunak, libakak kunak tumat. Anya lakit din aya. Ayun, friend. Alang kiti mo tabaybay am laang. Agwam mo kastan. Lipakam. Tagnakam. Marana akladay jay nga ela. Talaga ang maramanan na tidakulap ko anabayag asaan anakalipat. Nakatinda tayo ibagbagam rin la. Apay, isakit mo?
Saan mat angasta? Apay ngamin aya, angasta una aguram kan kwa. Gatawan mo ti dakas nga aramiden na kin ga. Talaga nga isakit mo niya. Saan lang alipak ti maramanan na kanya? Ay no, makapangariyak daya babae. Nagsayaatan a panagranata, Ella. Ha? Ay, wan nga rod, anya? Nagsaya at talaga. Anay ko! Apay alilipak na ang matan! Dahil tati nasaya at parakan ka. Among si ka, Brenda, di nakpagsasawa ni tiliklik ko da kanya. Maawatam? Anya? Anya pa pa may babalay dito tao na aw-awisak nila kay mo nga umay iji hangout? Ay, nagawan abain mo? Mabit lang. Ay, awan di mabit lang. Ay, salbag kakit di. Pagan ano kumangay mo ti asawam no bilang lang. Ay, ada boyfriend ko niya. Anya? Isuasan mo nga ibagbaga pilpilit at ti asawam nga umay iji hangout. Ta iti ka ano man, never ko nga in-message ti asawam. Kung matlano ka gwapon ti asawam? Diyan ka na nga. Di mo't maawatan ti kulay na dayta pingping mo, Brenda. Ay, di yuman karkarwan adadaulan ti aldaw ko. Hey, saan mo't akasta? Anya lakit din aya. Ay unay ngamin. Anya ngay ita. Si kalangaro ti linipak-lipak ni Ella. Ti ilan tumot nga may, ti mapan mo'y bagbagay, ti tattao. Si kalangaro ti linipak na, ti kasta unay. Nasingpot mo't ni Ella nga, ti na ngamin kayat ti kasta. No ti kunana kat sarda nga, ay na, saan? Balsak ti awanan baing. Anya? Ay inayan. Kunaklaki, di no nagnakam ka, ni tinaramid na ka. Saan matgayam? Ay sana mabalin alibre ti pananglipak na kanyak. Bumalasak ko nagtumot. Ay na, Brendaya, husto nga minan. Imbaga na lang arudan kan ka, apulos adi na inawawis nila kay mo. Ngam kasta pa'y lang ti bagbagam. Ala, takarkarwan na day tarupam alipakan. Uray batit ni Ella ngam naungat no makaungat. Ay, awan ti pabasulam iti kastangay ng ramid dakin ka. Kaputa basol mo mutlaang. Anya, taging ga ita, kat iso ti kanunungam, dayjay nga Ella, ha? Saan man nakasta? Talaga matabasol mo ngamin. Among Brenda, tunggal mapan kami uminom ija hangout. Uray mabartag kami. Kampanti kami, tasaanda kami abaybayan. Anya? No sa bali abar, sigurado aginundawayan dati pa nagbartag may. Alaan dati cellphone, kan kwarta. Ngam ijayan da Ella, maasikaso da, kan amuda kami nga isakit. Anya? Iso asan ka kastag sasaw? Sakti ko sana pa ni Jay. Sanak nga inayaban. Mawatam! Birbiro ka lang iti gulong nga babae. Si Kamanan? Ha? Oh, anya, adda ka di pa iti maibagbagam kanyak, Ay ikwa, awan Ella, awan. Ibagam lang, nga dapat iririm kanyak, tagpinadas ta iti kabalan. Saan asyak ti padpadasam, Anya? Tapno sumardang ka iti kasta nga ramid mo, ti asawam ti bagbagam. Bilinam anaimbag. Ibagam asaan ngum umay di hangout. Tauray saan nga umay, adulat ta ti customer may saan lang nga iso. Ella. Una yan aya, takas taunay agwapo ti asawam.
Iso nga agatap kapay, asyak ti mga awis kan kwa na. Anya lakit din aya? Anya? Tapno man sumardang kan nga agpampanunot iti saan apod no? Kan saan nakapagpabasulan? Ay, makapangariat ka. Ay, di ta ka man langan. Tama nga numalipak ka man ah. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Ay, kumusta nga anak ko? Nakasaritam ka dito akin kuko ito pusto nga ibagbaga mo apagam. Ha? Ay, wan tatang. Nagsarita kami, idi na minsan pa yung aldaw. Ay, kasta aya. Ay, kay kaano ka ngay amang rugi? Iti kabiitan matla nga panahon tatang, mangrugiak matan. Uray klang ti panagawid ti asawak, tayso ti kadwak amapan ag-purchase iti gamit iti ili. Ay, nasaya at nukata. Nukabailak ko ma. Ay, siya ako na. Dito'y kayo balay tatang. Kabaulan mi dayjay nga aramidan iti asawak. Hay, naimbag ka pa'y kumare. Oh, anya mo nun ita na imbag nga ibagbagam. Wana, tamang rugi ka matan iti negosyo. Nagumaya, di location ti restaurant mo. Sigurado nga ado, ti umay mga ijay. Sapay la ko mga ruta kasta kumare. Ayun kaya, kaano ka nga mga rugi? Itamot lang ang alawas kumare. Uray klang ti panagawid ni lakay ko. Ay, kasta ka di. Alangan ron. Irugi mo. Taumay kaming tumangan iti gwapo boyfriend ko. Boyfriend? Yay. Kunak man na nag-break kayo iti boyfriend mong ibagbagam. Kunak lang, dahil check kumare. Nagapa kami lang iti. Ngam-am-amunak na ten. Marupok. Ang lalaki din na yan. Mare, pudno ka di tinadamag ko. Anya maninday ta na damag mo, Maria Marites. Nadamag ko ngamin nga adda ka no ti restaurant ni Piring ijay sentro. Ha? Ay, wen. Pudno day ta na damag mo. Iso ano mapan kang palengke di sentro, kat mabisin ka, mapan ka laeng mangan ijayan ni Pering. Anya? Oh, nambarak ngay mat amapan mangan ijay ayan na. Iyu. Anya? Damdamagak lang no pudno. Saan ko ako na amapanak mangan? Ha? Ado ti restaurant amabalin ko amapan panganan asaan nga ijay? Anya lakit din aya. Ay naapaw! Maria aya, ano numero una chismosa di ti lugar tayo. Ha? Amok manen, deta marikrik na, dagiti nagtiritir nga ulat mo. Dakas nga apal man daytan. Anya? Siyak? Umapal? Ha? No saan ka nga umapal, suportaram kumaan ni Pering. Uray word of encouragement laang. Saan kumakasta? Paiw, iw, iw ka ba dyan? Ikaw na nga itong iw! Si kamot gayam Pireng. Kat, kumusta ngay? Nangrugi ka ka din iti restaurant mo yung sintraw. Ay, wala na. Idi pa na minsan alawas ah. Ah, kastaya. Taumayak tuman mo't mangan ijay numapanak ag palingke. Ay, katuan anana. Inaldaw mo't nga dak ijay. Kaputa tultulungak di inayabak akok. Marigatan mo't ngamin ano may sana laang. Kastaya. Kaala umayak to ijay. Anya ngay mo't ti specialty yaw. Kay bestseller aminuyaw. Kwa na. Ti bestseller mi ijay kat native a pinikpikan. Iso ti inaldaw amay ibos. Ay wow, kayat ko na taa. Umayak to nga umay, Pireng. Agyaman nana.
Bangani, anak ko. Ala, mangan kayong tatang. Maudyak amangan, talagpasak man pa dito iditak a video. Video? Wan tatang, napunong ngamin di restaurant itay aldaw. Ado ti tao, iso a ginundawayak man a nag-video. Kasta iya. I-post ko man iti Facebook tatang. Tapno makita mo ati kadwan. Tapno maamuan da, tinagan ti restaurant ko. Kunti exact location na. Ikaw na. Nasaya at naitaan na panunot mo, anak ko. Wan tatang. Tapno umay mangan, dagiti makakita. Ay, lagi din. Nabuyak man timpos mo iti Facebook, mare. Ha? Jay video, jay restaurant, mare. Uy, mare. Ayo, talaga nga ado mo ti customer yun, Wan, mare. Ngam adalat tamot ano maminsan kat basit. Ngam ayos lang ta saan mo't ama zero. Ayun, Ayun nga yan. Among ka di, mare. At dati katrabaho ang nagkuna kanya. Anapanda ka nunangan iti restaurant, idi na minsan. Nagmayat ka no, di pinikpikan nyo si ka. Kasta aya? Ala, amangan no awanak, idi na iranaan na panda. Anda ka. Nang busy ka no, di kusina. Wan siguro takanayon nak ngamin nga adadya kusina. Kat, si kangay mat. Kaano ka nga umay ijay? Dandanin ko, mare. Ang sweldo at intun katapusan. Ta umayak tumat makan ijay. Nakitak nga rod ti impose ni Pering iti Facebook na, nana. Ha? Kunamat no? Ha? Ay tapay mana na napudot ti ulom kini Piring aya. Saan mo't akas dyan, nana? Ngam amok ngamin, asan anaimas tiluto na? Aniya ha? Ay pagkunamat. Amok ka, anya lakit din, ay. Si kakit dimot Maria. Saan lang ang aday ta? Malaksid asaan anaimas tiluto na? Ha? Nagdugyot? Aniya? Katwan, iso amas daawak man, no apay nga adulat ta timayat amapan mangan ijay restaurant na, idin to ta saan mat as safe ti makan ijay. Ay, jaklam mo, numaamuan ni Piring dagita ngay bagbagam si ka Maria. Amaw, duwa klase ti apal. Dakas nga apal, kan nasayat nga apal. Kasti nga minnay, tinasayat nga apal, no ada nakitam nga imasinso iti panagbiag na, ijay kamot kuma amakarit nga igaad mo ti manggad. Ngamsi ka, dakas nga apal day taadakan ka. Kaputa nagdadakas ti isaw sawang mo, ay salbag ka. Ay nanana, nairwama kun iti ugali day jay Maria. Iti pa yakas jay ti ugali na. Dakas ti apal na. Sapay la kumaa, ta iti laksit ti panang dadadaol na itinagan ko, kat adun to pa'y a blessings ti sumangpet. Ayun husto ka iti day taga imbagam. Sapay la kuma, ta adun to pa'y ti umaymangan iti restaurant. Ayun saan mo nga ikan kano ti sauday di Maria? Tati kinaado ti tattao dito yung lugar tayo, isulaag mo ti basher mo. Wan nga rod nana, ngumdibalin No ti panagkunana, kat pakaupayak nga agnegosyo ti aramidan na, ay nagbidot, bashers are challenging ako nada. Oy, busy ka mat nga agbuy-buy iti cellphone mo. Anya day tabuy-buyaam ay Ay kwa, dahiti man impos ni Pering a video. Nagmayat gayam di restaurant na. Talaga nga ado ti mapanmangmangan na dya Anya, tauray si ka, mauawis ka mat iti ipopos day jay apiring. Tapay aya. Apay, saan mo ayang nga amaw, asaan anadalos ti panaglutluto na day jay a babae? Saan anadalos? Saan pa'y anaimas? Ay unay kan Maria. No saan na naimas, kun saan na nadalos. Apay nga ron nga inaldaw, kit mapumpun no ti restaurant na. Anya, ay na, no ni piring ti kanunungam,
ijay ayan na, tagdan na kayon! Anya laki din na ya! Nya. Ne, nagatindog ba't tanday ta nakarol nga imot mo anak ko? Anya day tagay? Ha? Ay, kwa tatang. Tarpulin da ito'y talo. Ha? Napan ko in paaramid tatang. Isabit ko man ijerwarte restaurant. Tapno makita dagay ti tattao. Ay, anak ko. Tapno maamuan na ti exact location na niya. Wan nga rod tatang. Tapno adapay nga umado ti umay mangan. Nangikabil iti tarpulin ti awanan bain a babae. Ha? Agasam man ta impose na pa'y iti Facebook. Piring restaurant. Apaw! Neng, apay nga eh. Kasla ka mo makaungong iti buybuyan. Boy-boya at nga roday ti impose manin ni piring iti Facebook na. Proud na proud ti salbang. Anya kami na ti parikot mo kinkwa na. Kit awam mo ti dakis nga raramidin laking ka. Ay basta, marurudak tunggal makitkitak ti post na iti Facebook. Ha? Payman, adda plano. Anya, ay agar aramid ka mo, Maria. Anya man day ta plano mo. Mapanak ijay restaurant na iti rabi. Ha? Mapan ko pigisan ti tarpulin nga insabit na itiruar. Anya, ay unay kan. Nagdagis na talaga ti apal mo. Padasem lang nga ramidin day ta nga imbagam. Ay, agar aramid ka lang, iti pakaibabay nam. Adday na. Adda ako dito'y restaurant na day ti apiring. Ha? Dayto'y gayam ti kanayon na nga ipopos at tarpulin, ha? Adda imot ko ako tsilyo. Pigisak man dayto'y at tarpulin. Ay na, nakabutbut ang matanda iti nagdatakil nga aso. Apay ngay asaan da nga intali katrabi eh. Nagitadan, umasidagan ti maysa. Kumagatan! Ay! Tulong! Tulungan na! Ala, nagsakit na ito sa kaklakay. Pangasimutan ipanak iti ospital. Anya, Ang mga no darabis na di aso, ang mga kitdimot no ison ti patay ko. gusto lang. Nakarma ka dagaw si didakis nga ramid mo. Agasem nga minday ta. Mapan ka agdadali ti tarpulin, katin tarpulin. Nga pulangi ti dakis nga apal mo. Anya laki din nga. Lakay, alan pangaasim, ipanakon iti ospital. Ay baka mo ka mapan. Ramaraman laki din, iti kalukwam. Anya, Di ka lang amin nagpanunot nga muna. Sakbay nga garamid ka, iti saan na nasayat. Kanya nga ita, kinagat na ka lang arutin ti aso. Hala, mapan ka di ospital, asi ka lang. Nukayat mo pa iti agbyag. Ay, apo Talaga adakas nga apal iti ada iti kaunggan na dayjay babae. Ay, nagturad man na nangaramid iti kasta. Kapulang iti dakas nga apal na napanagdadal iti tarpulain. Wan nga rod nana. Siguradaw makikita na amin ti pupus mo iti Facebook. Iso atimang ka, ti gurakan apal na kan ka. Ay, jakman amukan kwa na nana. Awan mo ti dakas nga aramidak kan kwa na. Ngamno apay nga taakas jay. Anya ngay ita, kinagat lang arod ti aso. Husto tapag nakban na. Gamno adarabis na jay aso anang kagat kan kwa na ay kat. Anya ngay nga raud, awan mo't basol mo. Basol nakit di ah.
Maria, matay kan. Si kakit di mat kumare. Kastoy lang arodan ti sasada. Kastapay lang ti bagbagam. Oh, instant karma ko naman. Ha? Agasan man kami na itang arabid mo. Kapulang itindakas nga ampal mo. Naarabid mo dahi ta. Yaks! Ha! Anya nga ita. Aggastos ka pa itidakkel. Kapoy ti kinagat ti aso. No di ka kag... Gunggunam ah! Mare, Nakababain ka ita kinipiring. As in, nakababain. Panunutam namin nga umuna. Sakbay mo nga aramiden. Danga ka! Kumusta ngay nga ta? Jaysa ka ni Maria kinagat ti aso. Jakman amo tatang. Pampanunutok nga rod, amapan may kumasarongkaran kini bakla inton Sabado. Ibagbagad alimtag kanumat. Anya? Ay, apoya. Iunay yung tidakas nga apalan niya. Ano ti marabig na? Anya ngay nga rod tatang, barang itikas diyan na pasama kat agnakematan. No agnakam Ngam agimbag ngay katkas dyan nalata. Ay, jak amon. Sapay la kumaa, tawan rabis na di aso anang kagatkan kwa na. Sa pala kuma. Taadakin di. Marurudak man kini Maria. Timang ka nga apal. Isu at tilamar arabin na. Anya ko lang, mare. Mapantay di balay tayong tunbigan. Uwan ko makumare, naawan pa panam Awan mo't kiti Mapantaman nga paiso. Takitain talo niya reaksyon niya. Ay, kaasimot ni Maria, no adarabis na di aso anang kagatkan kwa na. Maasi ka kinkwana. Ngamsan anaasi anapan ng pigis iti tarpulin mo. Kapiti dakis nga apal na ka. Bay amon barang itikas di nga inaramid na kat agnakam kumamutan. Ay namare, nusyak lamang kitkita. Awan naman ama ka amiris, kinagbalbaliw dahi dyan. Into lang na Inyurat ng sapay kitin Anya? Ay mala, mapantano bigat kumare. Excited ka mang insulto iti dahi siya tao. Ay na, anyan day ta na pasamak iti sakam kumare. Limtag mat. wan nga rod mare. Madandanagan nga rod unay. Saan ka kadipay nagpa-check up? Napanak idi na minsan nga aldaw mare. Kunak amapanak kumamanin inton bigat. Iso na lang ang tawan kwarta nga aramata. Madandanagan nga rod. Tamangan no agwarasan iti bagik tirabis day nga aso. Anya? Mababainak mo't ngamin ama panagki daw iti tulong iti akin aso. Tabasol ko mo ngamin. Ay, mare, pasensya ka kuman iti inaramid ko Aminak, adakas laang ti apal ko kan ka. Iso aramid ko day chay. Ha? Kunak no pakaragsakak ti panang pigis ko iti tarpulin mo iti rabi Ngam pakairubuak mo't gayam. Ala, bay amon day jay kumare. Sana bali, tamasukatan mo't di tarpulin. Ay kat, agpaarami dak tumanin Alaam day ti basit agatad. Isu ka pa'y anayunan nyo, taing agpa-check up manan. Narigatan. Anya, ikanak pa'y iti pagpa-check up ko. Ay na, nakababain una yun, mare. Makarik na ka kumamot tayo, itibain si ka Maria. Anya laki din na ya. Lakay. Sikat nakabasol. Ngam jay tawa nagbasulam. Isupay timang tulong king ka. Kondisin na ay ka dita. Alaing kagpachikapawin. Tanong may bagang ka. Ingkanto manin agpigis iti tarpulain. Ti akin tarpulain. Anya,
Nakalalas to mga mintugalim. Ala, gusto ko mamatan alakay. Nagsakit lang arudon ti saka. Ay kay gunggo na ma. Pasino ti pangibagam nga dayta. Dayta ti maganap mo, ti dakis nga apal mo. Kunam siguro, no pakaragsakam ti naramid mo. Dandan ni pakatayam kidi ah. Ala, guston lakay. No makapaagas inak to agki daw iti sorry kinipiring. Sorry taropam. Inyalaki di na ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.